Totoig niverenn 62. Pelec'h emañ ar vioù ? Pelec'h emañ ar vioù ? Pask eo ! Redek a ra Totoig er jardin gant e baner. Met pelec'h eo kuzhet ar vioù ? N'eo ket ar vioù 'mat. A-benn ar fin ! Kavet 'm eus anezho ! Ha bremañ ez an da rannañ anezho. Gerioù an istor. Ar baner. Ar vioù. Ar valafenn. Ar yar chokolad. Ar ruz-rer. Ur goumoulenn. An heiz. Ul labous. Ur vleunienn. Ar pod-fleur. Livañ. Ar vi. Tresañ. Ar c'hloc'h. Pokoù. Pell emañ. Tost emañ. Tost-tre emañ. Kavet 'peus ! C'hoari. Petra 'vank ? War peseurt pajenn e kavi anezho ? Kenavo !